whaatalofa lava APAAU o le TALALELEI mo oe. E toi o whaalofa ma whaatalofa atu lo tātou ainga i le nei fo ia sofou. Ua tuana i le atu wasa, ma ua tātou la sia le isi maila o le wholaunga. Lea ua tātou iai le whaiunga o le ni fo iwa yasu. Ma alo le wholau munuia, vi ia le suafa o lo tātou ali o Yesu Keriso. Ua pisa lava tangata i lunga o penga ta whailangi, ma whasota inga whaateno kolosi, i le sao ma le ami o tonu. Po ai e tau na avea mataitai o le malo, whaala potopotonga, e o lava i le kalesia. O tō lau le tangata lava ia lona anga waa, mana manu lau ti, mana watau pe a whai e tu watu iai se whaatua tuanga. O le tau whaaleanga, maupu whai, whaalumaluma, whaatauemu, maupu e whaatupu ai ma senga. Ai sea ea ua whaapea ilo tātou lalulanga. Whemaile mau al tusupa ia, tātou te whiu e whaamalie tangata, e le mawhai lava on ato o tōlo lātou talia ino i tātou, po le a lava so tātou lelei. O le mea alofa al tangata, e whaalau te leina se ala mona, i taitaina i foi o ia i lunga oli. Whamanatu atu ia te oe le upo Samuelu perfecta na whai a Saulu, ina ua wala au le tua e whai matupu mo Israelu. O lao ifo i le pito a ai, na whemai leo Samuelu i a Saulu. Whai atu i le au auna e mua ia i o tāluma. O nā alua i leo ia, a oe, se e tū mai nei, se ia o longo atu ia te oe le afionga le tua. Wa ai sao tātou i le li, ma aua le mā salu. Aua fo i le wha moe tangata, se io e mai, ma o mai au maini mea le lei mo tātou. E le ai, o le atua, nate fua ina mea le lei mo i tātou, e nate le tu la fua ina lava i tātou. Sa moa lau te talu, le atua tolu tasi pa i ai. Fio maia, taitai la mātou fo launga le nei asu. Whamanuia mai, i ti ute, ma matawha i oio si o mātou atunu pele o Samoa. E maise, o whaiva ma lava singa o le nei asu. Mātou te whaalangolango i a te oe, mo mātou whaatuatua i a te oe. Awa uma, ona e whaamealo whaina i mātou, i tangata, e awina mai ai lo mātou whesoasoana. Ono Yesu Keriso, wa latu ai lo mātou te talo. Amen.